Ni ubutare, ubundi butare mugani bushobora kugira ingaruka mbi iyo uriko urakoreshwa ibikorwa butagenewe. Ikigo OBP caratunganije inyigisho ku rwego rw'inyamiramabi ku bijanye n'amasezerano ya Minamata igihugu cacu c'u Burundi cashizeko umukono. Ayo masezerano nayo akaba ari abamerikire. Iyo nama rero ikaba yatunganije mu ntumbero yo kubereka ingene igira ingaruka mbi iyo ikoreshejwe nabi no kurabira hamwe ingene yokoreshwa. Barabiye hamwe kandi ingene yoza irinjira idaciye mu binywabi hakurikijwe amategeko. Iyo merikire yoja ku murongo ikareka kwinjira mu kintu kinywabi, niba yinjiye igakurikiza ingene amasezerano Minamata avuga. Uwurongoye ikigo OBP yamenyesheje ko naho Merikire yinjira ngaha mu gihugu c'u Burundi ata mategeko aboneka neza ayigenga. Yamenyesheje ko rero bagiye kuyatunganya neza. Naho hari amasezerano avuga muri rusange, mu mategeko ari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, nta tegeko na rimwe twovuga yuko riri spécifique kuri merikire. Twabwiye rero yuko turiko turatunganya itegeko rizoraba vya merikire kugira ako gahaze badashobora gusanga muri code de l'environnement, badasanga muri code minier, badasanga muri ayo mategeko, maze tuce tubishira muri iryo tegeko rizoba ryihariye rya merikire, maze haba urudandazwa canke gukoreshwa bizokorwe vyisunze amategeko, bidahungabanya amagara y'abantu, bidahungabanya ibidukikije. Merikire rero ngo ni ubutare, ariko iyo bukoreshejwe nabi bushobora kugira ingaruka mbi. Merikire ni ubutare nk'ubundi butare. Mugani iyo buriko burakoreshwa cane cane buza kugira ingaruka mbi iyo bugeze ku micafu twita les déchets. Hanyuma ikindi merikire cane cane kugira abantu bavyumve nuko tuyisanga mu bintu bitandukanye, turayisanga muri arya mavuta abantu abapfasoni bakunda kwisiga. Turayisanga mu bikoresho dukoresha mu nzu, haba aya matara dukoresha mu kumurikisha umuyagankuba, turayisanga muri arya mapire dukoresha mw'iradiyo, arya mapire dukoresha mu matelekomande y'amateleviziyo, merikire turayisanga mu matermometre, birya vyuma bipima ubushuhe, bikoreshwa kwa muganga, turayisanga mu bikoresho bitari bike. Ivyo vyose birimwo ubumara bwa merikire, cane cane iyo ivyo bikoresho bihejeje ikiringo cavyo, ico twita délai de vie. Iyindi nobamenyesha ni merikire ikoreshwa mu gucukura ubutare, barya bacukura inzahabu. Kuko kugira bashobore kuzironka neza niyo bakoresha birya bita ngo muze ni ukuronka inzahabu, niyo bakoresha neza. Kuri barya rero ingorane zica zivyuka kuko birya bisigarira bahejeje kuronga baca babisuka mu mazi. Aya mazi nayo murazi yuko aca aja mu nzuzi, akaja mu biyaga, ugasanga ivyo biyaga birimwo ibinyabuzima, mbere ugasanga n'ayo mazi kenshi turiko turayikorako mu kuyanywa no kuyakoresha ibindi bitandukanye vyo mu buzima bwacu bwa misi yose. Nivyo nosigura ku bijanye na merikire, mugani bumve yuko ni ubutare nk'ubundi butare, mugani bushobora kugira ingaruka mbi iyo uriko urakoreshwa ibikorwa bitagenewe.